Mga kasimanwa, live kita makaron iya sa may kahabaan it aton kara nga Roxas Avenue. Iya makaron sa banwa it Kalibo, kung sa siin ngani may nag-euntad kara nga aksidente sa pagitan ron it rondaya kara nga tricycle ag rondaya kara nga Ceres bus makaron eamang nga hapon, mga kasimanwa. So, makita naton nga sumunggab rondaya kara nga tricycle dikara sa may Ceres bus, mga kasimanwa. So, raya kara nga tricycle hay may bitbit, may karga pa ngani kara nga bugas, mga kasimanwa. Ag iya man sa aton kara nga lugar do aton kara nga mga katapo it kapulisan para sa pag-imbestigar sa rondaya kara nga nag-euntad nga aksidente, mga kasimanwa. Samtang ro iba lang ngani karon nga mga pasahero it rondaya kara nga Ceres bus hay nagpanaog lang ngani, no, dahil ngani napurnada or naunsyami ro anda karon nga biyahe. Daya kara nga Ceres bus hay ana kara nga biyahe hay Kalibo, mga kasimanwa. Halin daya kara nga bus, kung makita naton sa direksyon karon it Numancia, going iya sa aton kara nga banwa it Kalibo. Samtang daya kara nga tricycle, no, kung aton nga makita hay paliko ta siguro imaw ra, it's either paagto karon sa may banwa it Numancia, mga kasimanwa. So, presente nga iya eon makaron sa aton nga lugar do aton kara nga mga katapo it kapulisan, mga kasimanwa, para sa pag-imbestigar sa rondaya kara nga nag-euntad nga aksidente, mga kasimanwa. May dyan ka preno it gulpi, kung mga uwan siguro. Ano na ako nakita na ako, yung mga brake, tapos mga brake, ako nakapreno, tapos mga gawa. Ikaw ro driver, sir? Ito na, CR ba ba? Ang bagay, oh, ay. Tama, tama, tama. So, ro, kung makita naton ro, raya kara nga saeaming it raya kara nga truck ro, may sangkiri man lang man kara nga gasgas or may sangkiri ngani karon nga giltak, no, dahil ngani sa raya kara nga aksidente makaron nga oras, mga kasimanwa. So, makaron, ginausisa gid it aton karon nga mga kapulisan kung may mga dokumento ba kara nga igapakita ro magkaparehas karon nga driver it raya kara nga tricycle ag saeakyan it raya kara nga bus, mga kasimanwa. So, kaina, dahil ngani sa raya kara nga aksidente, nagtuga ta ra imaw it traffic, no, sa aton kara nga daloy it trapiko, sa aton kara nga mga motorista, bangod sa raya kara nga aksidente makaron nga hapon, mga kasimanwa. Kasabay ra it pag-asaw-asaw it aton kara nga panyempo makaron nga oras, mga kasimanwa. So, wa mo ta nakita, sir, nga paagto ta ra? May imo mat-a nga papeles, sir? Ha? Ano ba? Papel na, papel. So, suno sa rondaya kara nga tricycle driver, mga kasimanwa, papaliko ta ngani kamo, papaliko ta imaw ngani, mga kasimanwa, ra going to Numancia, ugaling hay nagasalig ta ngani imaw kara nga maeayo pa ta rondaya kara nga agwa it raya kara nga series, mga kasimanwa, pero haabot-abutan pa ta ngani, no, mao nga nagkaroon it collision between sa raya kara nga daywa ka mga raya kara nga series ag raya kara nga tricycle, mga kasimanwa. So, makaron ginausisa it aton kara nga imbestigador it raya kara nga aksidente kung may mga dokumento baga or papeles karon nga igapakita. Oo. May karga gani karon nga bugas raya kara nga tricycle driver, no, kay pabalik ta ngani kuntay mora, going to Numancia, mga kasimanwa. So, makaron hay pagadaehon ro magkaparehas karon nga panig sa aton kara nga istasyon, it aton kara nga Kalibo MPS, mga kasimanwa. Ag mayad man ngani, no, mga kasimanwa, wa it naninahan sa raya kara nga nageuntad nga aksidente. Kamaan naman do driver raya kara nga tricycle hay wa man karon it naangkon nga nina sa ana karon nga panggawason. Ag ro sakay raya kabi nga series, mga kasimanwa, hay may sakay ra nga mga pasahero. That's why nga nagpaeanaog lang ngani sanda kara kasi ngani na-stranded na sanda bangod sa raya kara nga aksidente, mga kasimanwa, ag nagsakay lang ngani karon sa mga tricycle, no, paagi sa ana karon nga ginaadtunan. So, sa makaron, no, nagpanaw man kara, naayos man, na-settle man eagi ro raya kara nga aksidente sa lugar, mga kasimanwa. Kay medyo wa man it haeos it samad raya kara nga series man, mga kasimanwa. So, raya aton nga maihatod nga report maghalin sa aton kara nga area of responsibility, partikular dikara sa may kahabaan it aton kara nga Roxas Avenue, mga kasimanwa. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko with kasimanwang Kensley Ann Braulio. Ako man si kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.